Йӕ райгуырӕн скъолайы историйы ахуыргӕнгӕйӕ фарӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг Дана Кизинова сбӕрӕг кодта цымыдисаг цаутӕ. Ӕвдӕм скъолайы ахуырдзау цалдӕр мӕйы ӕмгъуыдмӕ архивтӕй ӕрӕмбырд кодта информаци. Уым сбӕрӕг кодта, скъолайы рауагъдонтӕ фӕстӕмӕ кӕй здӕхынц, уый. Ахуыргӕнджытӕй кусынц сӕ райгуырӕн скъолайы. 15 азы ӕмгъуыдмӕ ахӕм фӕнд разынд 30 адӕймагмӕ. 35 дзы сты англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Йӕ иртӕстытӕ Дана Кизинова равдыста курдиатджын фӕсивӕды ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Национальное достояние-йы». Конкурс уыд февралы, Мӕскуыйы. Фарӕстӕм къласы ахуырдзау ӕрлӕууыд хуыздӕрты ӕмрӕнхъ. Дана Кибизова куыд зӕгъы, афтӕмӕй ууыл не рлӕудзӕн. Скъолайы архивты ма бирӕ цымыдисаг цаутӕ ис. Мы провели опрос и выяснили, что... Сарӕзтам ӕрфарст. Уый руаджы сбӕрӕг кодтам, дӕс азы ӕмгъуыдмӕ 30 рауагъдоны фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн скъоламӕ кӕй рыздӕхтысты. Ахуыргӕнджытӕй кусынц, сӕ фидӕны дӕсныйад равзӕрстой сӕ ахуыргӕнджыты дӕнцӕгыл.